Nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau cov niam txiv phooj ywg nej sawv daws. Hnub no ces yog lub 6 hli vas thib 20 xyoo 2026 na. Ces yog kuv tus me ntxhais txwm nkaus muaj tau ob xyoos kiag los kuv tus me ntxhais dej ntshiab na muaj ob xyoos rau hnub vas thib 20 lub 6 hli no na. Hmo no kuv tus txiv tsev wb hu nws plig, muab ib tug me nyuam qaib los hu nws plig thiab yuav ib lub khiav rau nws tshuab no na es kom laug tuaj hu plig. Ib xyoos ob xyoos ua tsis tau dab tsi li, tus me ntxhais twb muaj ob xyoos lawm. Ces hmo no kom laug tuaj hu nws plig nawb, tus me ntxhais dej ntshiab na. Ntawm no na kuv kuj npaj tau ib co nab vam thiab. Kuv kuj ua lawm ib co nab vam vub thiab, tseem nyob hauv tub yees kuv tsis tau thau muab los ua na. Cov no ces kuv nyuam qhuav muab coj los tsau tsau dej, kuv nyuam qhuav muab npo tag coj los cia rau ntawm no thiab ntxim qab tshaj plaws li. Ntawm no yog cov loo xoo na, cov no na. Qhov ntawm no yog cov kua pem thaj kua qab zib na, tshuav cov kua nab kab thib yom, cov ntawd ces ib pliag kuv mam li pais yuav ib taub cov lawv ua tau ib yam xwb. Ces kuv ua lawm cov nab vam no rau peb noj thiab na. Hmo no na cov no ces yog kab lias, cov ntawm no yog qe qav na, ob tais qe qav na. Ces cov no yog cov qhaub loo xoo, ntxim qab tshaj plaws na, thiab ib taub kua nab tas ntawm no thiab. Ib pliag peb yuav noj na. Kuv tab tom los ci nqaij thiab os. Cov no yog nqaij npua xwb na. Kuj tsis ua dab tsi ntau ntau thiab yom, kuv wb hu plig ces tua ob tug qaib thiab kuv yuav tau qhov nqaij npua no coj los ci xwb na, tab tom ci ntawm no. Mam ci tab tom daj rhuv ntxim qab no ntag. Ces no los kuj tsis muaj neeg coob li thiab, peb ntawm no ces tshuav wb thiab wb niam hlob xwb thiab ces peb ob peb leeg no xwb thiab os, es thiaj li npaj no me ntsis no xwb thiab na. Yog coob coob ces kuj npaj ntau thiab tab sis mas peb tsawg tsawg leej xwb thiab ces kuv tus txiv tsev peb, peb niam txiv tub thiab wb niam hlob lawm no peb plaub leeg ntawd xwb thiab ces no peb ua li no noj xwb thiab ces ib ntsis seb nws ob tug phooj ywg nkawd ho puas tuaj koom wb xwb thiab, yog tuaj ces lawv tuaj ntawd xwb thiab. Hmo no ces kuv ci nqaij no thiab ib me ntsis no tseem ntxov ntxov no tsam no na, 5 moos, ob peb hnub no ces tshav ntuj, tsaus ntuj, cov zoo nkaus li twb lig lig los tseem pom pom kev li na. Ces ib me pliag no tso kuv mam li hau nqaij qaib na, muab hau cia ntev ntev thiab ces nqaij qaib tsis qab thiab. Ces kuv los ci nqaij ua ntej na, ib ntsis no kuv mam li mus hau nqaij qaib tiav xwb ces peb noj mov na. Nej sawv daws los sib cog caum nrog thiab seb hmo no seb ho yuav npaj li cas li cas thiab os. Tus ntxhais os, tab tom zov ci nqaij ntawm no nws mus ua si los. Nyob zoo os, no hais nyob zoo rau niam tais lawv las. Nyob zoo os. Muaj dej ntshiab os, muaj ob xyoos lawm os no las. Tais, nco nej os no. Hais zoo zoo las. Muaj xyoos na twb tsis tau da dej li, ua si ib hnub no mas ntxhov hauv tshaj plaws li. Ib pliag no mam tseem muab nws da dej thiab. No las, tsuag tsuag no las, hais me no las. Loj loj. Me nyuam yaus mas vam tas tas. Ntxhais, ntxhais, happy birthday na. Tau nab vam lawm ces noj nab vam ua ntej tso, peb mam li tshuab khiav ces peb mam li noj mov na. Neb mus yuav khev qhov twg? Pab Nyag. Kuv pais no tas, pais tag kuv pais nrhiav thoob plaws, muaj li kuv cia los yuav lus puag nram nrad xwb, lub nrad twb tsis tau mus yuav dua xyov pom qab. Ha, noj li cas ces daus nab tas daus ntawd ntse rau ces rau nab kob rau hnub mos, noj li cas ces daus ntawd. Nab kob pem no yog nyiam rau txias ces neb los rau nab kob rau. Daus tag ces noj. Noj tiag. Cov niag me nyuam Hmoob pab noj no yog. Es koj ntoo li ko no los? Los, birthday puas yog? Hais mas. Happy birthday to you no. Ha? Aib de thiab yom. Tos me me na, tos me muab khev tuaj neb tshuab na. Xyov yog tuaj muab ntoo lawm. Yog. Ua cas no? Hoob mas, puas tau ua birthday os? Ua los? Tuaj fais thiab ces lawv phob lawv tsis pom kev noj nab vas nws thiab ces. Tsuag tsuag los, ib ob peb tsuag tsuag los. A Zij, ha, tau lub no los? Hoob los. Happy birthday. Sia neb mus nrog nkawd sawv pem ua, a Zij tsuag tsuag mus nrog nkawd sawv pem. Muab xav mus nrog nkawd sawv pem happy birthday. Tsuag tsuag. Happy birthday to you no mas. Tau no. A Zij muab tes rau nkawd kom ne, a Zij qhia ua. Tsuag tsuag. Los, ua cas no? Los, ib ob peb los. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Laiv los, ye, tshuab los, tshuab kiag los. Nws yuav au ob tug. Koj yuav au tus no? Laiv los, nws yuav au tus thiab. Tsuag tsuag, tshuab los, ob de pauj los. Tshuab mas. Nws xiam thaj. Tsuag tsuag, tsuag tsuag tshuab los. Ai tshuab nrog nws tshuab. Tsuag tsuag. Ye, laiv los. Muab rau koj rau. Ua da dej tag tsam poob os. Los. Yog noj mov. Muab neeg, peb cov ntawm no xwb lawm. Peb npaj npaj tshuab khiav tag ces peb noj mov lawm. Tsam no tib co nqhis dej thiab puas yog? Noj kom tsij noj Meej Xeeb. Pais muab ntxiv, pos noj. Noj ces yus pais muab kiag yus. Kom tsij noj, tub tseem tshuav dej ntshiab lub hauv. Tag kis muab lub hauv phua dej noj ntxiv. No noj nab vam thiab noj no ntau ntau ces lub hauv tag kis mam li muab phua rau nej noj dua. Noj ib lub xwb. Kuv mas zaum no Meej Xeeb zaum lub koj.